นมัทธรัตนติยสะตูประบังกมขยมตรกะรณาสมอภิวันบันตนกายเวจาจัดนมัสการกราทวายบังกมชปัวชุมปัวประอรหันตะสมาสัมปตประองนุพร้อมเตียงประโทนังประจมในประหารยสังดาวสิกใดกรบเชรทลาสมกราทวายบังกมจมพัวปเดจิกนนันเตียนเนาหนังปเดจิกนเฮเมกามาได้ตรอจีประครูจาติกาในวัดเวลวันปริรุษัยนังกราทวายบังกมจมพัวประสังกรบกรบปองตังอเตียนได้เมียนประวัติเมียนอุคนองโรงบอนนี่ก็โดยชีจำรานโปจำปัวปวดบริษัทกรุบกรุบรูปจังอนองนกเมียนลูกครูทำเมจ่าซ้อมศพเพียบได้จิกครูระบอธรรมเพียบให้ก็ชินเนียนอุปการะโดยจานสันทึกสันทอบเลอะลบหมกเลอธรรมเพียบกาวได้กวดนู่ตรตรวงเปรพนุหนังจำรานโปจำปัวครูทอมเมจ่าเอมระยะก็โดยจีปดบริษัทดับบานเชิญมาจูบจุมคณีปะนกนองโรงบอนนี่ดำใบปรบนู่กักกาจีกุศลขนองนกก็ปดบริษัทบานปปเรตเตอร์นู่สกดัยละอกันลองเมาคลาคลาให้เดจูบเตตินดอลกิจการนมัสการถวายบุญกรมจมพัวประรัตนะไตรสมาธิในในจิตสัลสนับประซองจำรานเปรียบประรัตไอไอต้องอ่อนนังไอไอนุขนองเป็นนี่ก็รัตนีธรรมกทักนำใบบานขนองกาประกาศสมใจทูเจ้าบานสมได้หนึ่งกาบานสดับนุทัวดโลกเตอสมได้โหดอลเมียนปีอองปีอองเนี่ยหนึ่งไอ้คือเจิญลูกครูทอมเมจ่าเอมระยะได้กอดเจิญมาปีบัดดมบองนั้นก็ดมใบประกาศสมได้โทไอไอสอบกรุบบานจีไปยาวขนองชีวิตจะมวยนั่งกาเจดังจอบเตะตองดอเรื่องในกาสดับทัวโดยฉะนั้นขนองวิเลียกรียออกการนี้นั่งคือมันเวงไงไอต่อตัวเตะเตะคือดำใบเชียไปยาวดอปดบอริสันกุนจักกรุปองไอไออย่างนั้นนั่งคือนะสมเชิญครูทอมเมจ่าแต่มดองเด้นะสมใดในประทูเจียบัดในการศึกษาขนมชีวิตไอ้อย่างนั้นก็สมกรบเชิญดำใบบานชีทอมเตียนก็โดยชีบานชีประโยชน์สำหรับประกันจากกรุปอ้อนนั่งปวดบริษัทได้กงปงแต่สดับเด้นสมเชิญบ่ก็น่าชมกันละขบานโซนมาสกาจุปูเปรตนาตรายดาวสิกระไดกรุบดอกปงปูโซนกราบหายบังกุมกรุบอองครูปิจายอติกาองครูโซบเชเวงสดามนังปองครูกรุบอองเทนดาวสิกระไดกรุบดาวสิกระไดเก่าไกรกราบหายบังกุมกรุบอองประทานมกทึกในกงเลยเลยทอมเดียสนะดำใบประกาศสมได้ในประเทศทั่วระบบประเทศสมาสัมปุตส่งกรุบยึดโยงปุตบริษัทต่างอ่อเตือนได้บานเชยมาโชรูมในขนมกรรมวิธีบ่อนนี้มีเงินกันละกรรมกาหนึ่งลูกบอลทอมเมจ่าสาวสุภีเตือนมีอุปการะคนในขนมตีนิพองได้หนึ่งให้เมียนบองกุบาสลายสุขคงกุบาเชิญมาโชว์รูมองเต็มเต็ม
នឹងបានសេចក្តីរាប់អានពីព្រះអង្គគ្រូប្រជាអធិការដើម្បីខ្ញុំកណាបានឱកាសបំពេញនៅធម្មទានទាំងជាមួយនឹងគុណចាស់នៅក្នុងវេលាគ្រានេះដើម្បីជាប្រយោជន៍នឹងបានស្ដាប់នៅការបរិយាយរបស់បងទៀតតេតងជាមួយនឹងបងគូសម្រាប់វត្តវេលវ័នយើងនេះដែលបានប្រព្រឹត្តកន្លងទៅជាលំដាប់លំដោយរហូតបាន18ឆ្នាំមកហើយនៅចឹងគឺពេលវេលាក៏កន្លងហួសទៅទៀតនៅរាត្រីហ្នឹងក៏ឆ្លងហួសទៅទៀតចំនួននៃវ័យក៏លះបង់នៅលំដាប់នៅបុគ្គលកាលបើឃើញភ័យនោះនៅក្នុងសេចក្តីស្លាប់ហើយនៅកាលបើជាអ្នកសម្លឹងនៅសន្តិបត្តិគឺព្រះនិព្វានទាំងគបីជាអ្នកលះបង់នៅអមិសៈក្នុងលោកនៅចឹងគឺវាយវាយដែលយើងបាននិមន្តនឹងអញ្ជើញមកជួបជុំគ្នានេះនៅអាស្រ័យដោយការកន្លងទៅនៃពេលវេលានិងការកន្លងទៅនៃសង្ខារធម៌ទាំងឡាយរហូតមកទៅនៅអ្វីអ្វីដែលកន្លងទៅហើយក៏វាបាត់បង់ទៅនៅក្នុងអតីតកាលមិនបានត្រឡប់មកក្នុងពេលនេះវិញទេទៀតមានតែការអស់ទៅមានតែការបាត់បង់ទៅប៉ុណ្ណោះដូច្នេះព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងដល់ដំណើរបន្ទាយទាត់នៃសង្ខារធ្វើយ៉ាងនេះទើបព្រះអង្គត្រាស់ប្រាប់នៅពុទ្ធបរិស័ទនឹងដែលជាអ្នកប្រាថ្នានៅសន្តិបត្តិគឺព្រះនិព្វានហ្នឹងគប្បីលះបង់នៅអមិសៈក្នុងលោកទាំងហើយអ្វីជាអមិសៈនៅក្នុងលោកនឹងក៏គឺជាបញ្ចខណ្ឌនេះឯងទៀតគឺរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណគឺរូបដែលគុណចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទមាននឹងឯងនឹងគឺជាអមិសៈក្នុងលោកនឹងជាវត្ថុដែលនាំមកនៅការជាប់ជំពាក់នឹងគឺរូបដែលយើងមាននឹងទៀតអញ្ចឹងកាលណាបើសភាពនៃជីវិតរបស់គុណម្ចាស់ក្តីញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទក្តីនឹងមានការកន្លងទៅរបៀបនេះមានការប្រែប្រួលទៅរបៀបនេះតើយើងនៅបានទីពឹងពិតប្រាកដក្នុងលោកនេះយ៉ាងម៉េចទៅទៀតនៅដែលដែលយើងរីករាយយើងសប្បាយយើងត្រេកអរពេញចិត្តនៅក្នុងរូបទៀតណានឹងរូបកាយក្នុងជីវិតយើងហ្នឹងនឹងឬក៏ថាយើងមានសេចក្តីត្រេកអររីករាយពេញចិត្តនៅអ្វីអ្វីនៅក្នុងលោកហ្នឹងតើវាបាននៅសេចក្តីទៀងទាត់អំពីណាមកទៀតចឹងហើយកាលបើសភាពនៃជីវិតរបស់យើងគ្រប់គ្នាត្រូវលះបង់លំដាប់ទៅយ៉ាងនេះចឹងធ្វើឲ្យគុណម្ចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទនឹងនឹកឃើញថាហើយយើងគួរបាននៅរបស់អ្វីក្នុងលោកនឹងយ៉ាងម៉េចទៅទៀតនឹងអញ្ចឹងទេណាហ្នឹងដែលយើងពិចារណាមកតាមលំដាប់ពេលវេលាដែលឈានកន្លងទៅទៀតនៅលើវត្តវេលវ័នណែចាប់តាំងពីលោកគ្រូបងកាលនៅក្នុងភេទជាបព្វជិតនឹងរៀបចំកសាងមកយើងគិតទៅ18ឆ្នាំបាត់ហើយទៀតនៅមិនជាយូរប៉ុន្មានទេ18ឆ្នាំអីនេះនឹងចឹងហើយយើងត្រឡប់មើលមកអត្តភាពរបស់យើងទៅនឹងជីវិតរបស់យើងគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្នានេះនឹងក៏ជម្រេលទៅកាន់សេចក្តីស្លាប់នឹងត្រូវជារីនាំចូលទៅកាន់សេចក្តីស្លាប់
nè chớ ban cao bờ sực thiệp này thua này bật cọc sầm rập quân bị chặt nhiệt nhôn cột bò thì sập dạng này nè cao bờ thấy thông miên sầm rập dương cột kia dạng này nè hạt ấy ban dương mình xoay như ruột nữ âm mà tạ mà hà nập biển tiền nàng đã bệ sư ma sam phật phong ba nửa phiền bệ nửa phiền hơi á nàng đã phong sam đại phiền này bệ này phiền nương tự tha cột ba hơi sát đại miên nơi sau tạp phật sát chỗ bình chánh nơi sát thiề tiền nàng chấn cứ không đồng đá đại đại dương trời tranh chạm pi lục ni tam đồng đạo này bệ thua rồi bỏ bệ sám sám phật nấn cứ việc trời tại côn bị cha nhiệt nhôm phật tử bỏ để sát nấn cứ miên ca vô đằng thả sát lốp để ca lang mau cướp bỏng cướp ni ấy thế cứ miên đồng đạo tự can sẽ cái đây sập giang sự sầm nàng dục hay ngay cần lòng tự cho lòng của tự nấng cứ non dục chỉ vật dương cướp thanh tự tiền nàng còn là dương với ọt bàn cất dương hạ đối chỉ khơi thả dục đọt đáy ngay ngay đọt đáy còn té chỉ vật dương cùng phong té ruin slay tới cùng phong tại khỏi tự nàng hơi ba chỉ vật nâng cùng phong tại ọt tự cùng phong tài ruộng thoi tư hình chân á ta cùng cha nhiệt nhôm bột tờ bò để sạch cực khơi thả ta dương dương nơi mình toàn bàn tờ bò vây khăn ông lộp này tiệt bò nực khăn ông lộp này dương cùng mô lọt ọ thế tiệt nè dương cùng mô lọ ọt trục tê tên mình toàn ban cực mục phóng ai dụ rồi bỏ dưỡng ở sạch từ hồi hay ở vây vì chết tay miên màu phai rồi hôn chân tử hay dưỡng phương mệnh nâng ở ban rồi bỏ cực giang trong lộp này vì bố chỉ vật dưỡng khlay chỉ vật dưỡng tịch tu hồi tiền nâng chân cứ tụ bay chi dưỡng nâng niên chỉ vật phổ mang dương lâu miên chỉ vật chất hơn và phần là tiệt cỡ đói có phương mạch nâng dương ai phẩm môn rồi bỏ cực giang nực nông lộp ni hoặc bàn cực mục tờ bàn tờ thì rồi ọt bàn thì chẳng cứ dương mình toàn bàn nữa ở vây cực giang nâng phóng chỉ vật dương tờ ọt chỉ xa rạch nè chẳng ca na để dương phì cha ra ná đo đồng lá ở đây thì cái đây vì niết đồng lao đây ca prai prua tơ dạng đi hơi quân cha nhiệt nhôm quân tử bò đi sạp dương nơi cua cực hà ta dương mình toàn ban ở vây nồng lộp lì tiệt bao sân chỉ dương nơi cực hà dương nơi mình toàn ban đi mình toàn ban luôn được nồng lộp lì nữa cho ở bò đây bị trơ cát là rộp rồi quan liên cho nam từ một tiệt luôn sắp tới chia ở bò để dương ở toàn ban từng ngọt nâng cái chân cái tiền đó nâng chân rồi bỏ đại dương tự ban vì ở miền tây bình phật vì ở miền tây bình châu ông mà thầy dương vì tự nơi đồng bay ở ban rồi bỏ nông lộc nâng cái tiền đó châu vì nơi rộp liền cho năm từ một tiền nổi tiền vì che ta cát lang vơ cát lang ấy vì ni tơ cát lang ấy vì ni tơ rồi hốt nâng chân vì miền tây bình châu này rồi bỏ đại dương ban rồi ở vì ở miền này tiền đời xa ca ấp miên nắng ta quân cha cái đây nhiệt nhôm quân tử bò đi sạp cái đấy dương là cực thà dương mình toàn ban rồi bọt mùi nè rứa còn rồi bọt mùi nụ bà sân chi dương là cực thà dương mình toàn ban rồi bọt mùi nè dương mình toàn ban rồi bọt mùi nụ nát hay rồi bọt đây về từ mau đo bần to nắng vì ấp miên ti bình chọt tê chân rồi bọt mùi nát để dương mình toàn ban bật bật cọt thế này tiền chẳng hay ban pre sám sám cốt để bỏng tra đăng lang được nồng lộc nắng cứ bỏng trung tra sầm đai đầm bay prap sát lộc prap dương từng ao khnề nắng thà cao che tai cần lòng tư riết tây chlóng
phụ tử chùm non này với rùm mê liếc bóng nữ lùm đạp sát lô cao bởi khơi thấy nữ khá nông dịch ở đây xa lạc cô bày liếc bóng nữ rồi bọc nông lô cứ ảm đi sát nông lô này ấy hơi xâm lâm nữ xong thì bót cứ bởi đẹp lực biển chân rồi bọc quay quay để miên nữ khá nông lô này tu bây dương miên chỉ vượt rộp mơn chân ăn từ tiết cô dương từ tu lọt ở đây dương từ tu lọt ở đây tiền nâng chẳng đôi chân ấy bỏ ông bình chốt bởi hương lên bình chốt bởi hương để dương nơi mà các cha chư sạp được nông lộn này đầm bay rung trăm của mai của môn nơi rồi bỏ được nông lộn nếu bỏ ông bình chốt bởi hương lên hai bỏ ông non dương tranh trả lộ đầm bay ở rưu phó đồng phí chia chỉ rí nâng mô rần nạ nâng chẳng chẳng cứ nơi nông dịch ở đây này con cha nhiệt nhau con tự bỏ đây sạp dân bị cha đàn na từ tam đầm na thua rồi bỏ bê sơ ma sam cốt côn cha nhiệt nhôm cô tử bò đi sát nâng ban đăng thả mình cua nâng miên rồi bò na mùi tiết đầy lão dân kịch thả dân mình toàn ban mùi tề nâng cái tiền đó nè mình cua ao miên rồi bò na mùi tiết ao dân kịch thả dân mình toàn ban mùi tề vì pro rồi bỏ nước nông lộn này vì ăn miên ti bổng phật nếu con cha nhiệt nhôm cô tử bỏ đi sát kia bị dây lục dê lục ta để lon cắt chùm non này về cho ra màu hơi nè đồng nai đi chỉ vớt rồi bỏ cô đồng nai đi chỉ vớt rồi bỏ lục dê lục ta lon cắt xong thì để cho ra này một tề tiền hơi xong thì để phải nè đôi chiếc xe máy lục dê lục ta nơi bị khăm ê nhà dụ đập ram đập của mùi cho nam ấy chăng nè miên đai đăng thảo miên tu được sáp miên xây xây để dương tơ prà prà được nông bền ấy dương ở đăng thế vì sao mày nữa không mình chẳng tiền ấy dương vì cho lon cắt ở đó bóc phai màu dương mà đó sao mày dương đi dương tơ prà được biệp nè chăng nông bền đồng đá từ mục tiết vì tơ miên xong thì đấy đợt tê xây về nâng tơ tiền cứ tha dương ru nơi của man cho nên từ tiết cơ dân trở pra rộ bỏ nâng ọt ọt đại tiền chân hãy dân nơi kịch thả tới dân nơi rộ bỏ vây tiết để dân cuộc bàn nè đối chứ nếp ba sân thiết đồng ná nơi dân trục kia cứ thả nơi rung trăm thả dân cuộc bàn rộ bỏ vây tiết nó cứ thả bây giờ đây dân bộ côi tương lai sasna rộ bỏ bây giờ mà xăm cốt nâng trở bắt bóng vì lột đi tới đối với đồng nào từ căn bệnh này biến có trở lục bạc tờ đại hơi cao nào bảo đồng nào từ căn bệnh này biến trở lục bạc tờ đại tiền khôn mà chạy nhiệt nhôm cô tờ bò đi sạch nhôm cả nạc nhôm bát cứ chỉ nhẹ vùng vế nửa nông vọt từ xong xa ta mà giang cột cứ rô đồng bây rô đồng nào play của bệnh tớ đồng bây rùm lục tục ọt bàn tê tiền bệnh sở má xăm cô bỏ ông trung tra xâm đai hà sầm một cung miên pê ri nông pê sầm mái cung miên pê việt ni hèn đây cung miên pê việt ni có phần tái sát lô đại miên dịch cái đây tre o cho từng pê nơi nông lô này hơi đòi tan là hà đòi dịch cái đây bật na đòi chất thay hơi nốt cứ mình miên cá ri nguồn mình miên cá bật bòn lại vi lên tề ca của pê pro mà chả để dễ thua mười cốt tơ của pê tơ đầm bay rồi luôn bàn chúng ca na bữa ăn miên đầm na bữa bữa tới được non krum bị cha được dễ thua chia ca cùng nót đằng nơi ở đây sạch trả thua tam tuần luôn này mẹ và đệ và tia đây chỉ phơi mù tại mùi đi tế nừng oi chiết cùng na cứ ca cha chư slap đây chia ca bữa bữa tới này ăn tập hiệp giang này và có đời ai dễ tận nát đời miên chỉ vật chia và trai giang này nừng oi rồi lốt nừng oi rồi li tới đôi hang đây đôi tức sầm mót đôi non pri sầm mái cứ ập miền thế vì pru tới tan là hai nừng tức thế này anh pro mô hay oi vươn tới nừng non vọt ở song xa đôi ca cha chư slap rồi hồ chân nừng non sầm mái ní nừng cứ chia sầm mái cứ chia khẩn nặng đầy dân bán đó tên đó nừng đầy dân bán hơi cứ thả chuyện nhẹ của pri tới đầm bay sắc xa nơi bệnh nơi biên đầm bầy khuôn nâng tờ tam đồng ná nơi giờ đây giờ miệng đầy bệnh sở má xăm phút bỏ ông trông tra chẳng ôl bằng hành bạp dơ ơn tuyển chẳng cùng chá nhiệt nhôm phút tờ bó đi sát nâng cục bầy ban dô ban chê điệp nơi tiên á xâm bắt nực nông lô
đôi để dân pra rô ngay ni và phần nắng chia vậy đấy thì nó tranh sầm bát cao dương nơi chia tê của bọt tê thì đa nó trai lên sầm bao ông chiêng đi nè ha bay tật nung chùm đây nè cương pra sọc cướp bài giang sập tài chia rồi bọt tập từng ngõ còn tái của trâu tài liệu bằng chào hay sầm bát một nước của phần này nằng về miền ấy nằng thả cuối ở cha cuối sầm bao ông tới đến nàng mình chưa phần mán của trâu để lấy bong chào từ từng ó nàng ảnh tiền chẳng hay ca na để sầm lăng khơi phây nửa non dịch đây slap nửa non chia chỉ riêng mẹ là nạn này hay cúp bay chỉ nè cùng nóc đăng prum đai này ca pra sầm bát nửa non lố nàng ruồi hay lấy bong nửa ảm mít xạ từng ó nắng sầm lăng vô nửa tiền nửa tiền tiền nàng pi pru ở ca này ca thua đồng lá từ tam sanam preyu cô lập ba nàng bộ phật tử chia ra dùng miệng bộ cọp đôi ông rồng bay bậc ca nàng đồng bay rồng lốt nơi gì cái đây sau sắc xuôi tốc tô mà nó nàng gì cái đây chẳng yên chẳng ao chật này anh cứ kệ ban đòi cầm rò nè nàng chẳng nói thiệt đó nàng chẳng cứ nước non đồng la đi chúng ta tại côn mà trang nhiệt nhôm cột tập bò đi sạt nàng anh nhẹ smart ở đây miên sẽ tệ sam về chơi nhẹ là nói thiệt đó nàng quay đầy dương miên nước non lột đi dân miên được không ai lâu ní cứ đôi chìa ca cùng phung vô sọp tê con mẹ cha nhiệt nhôm cô tập bò đi sát nâng bắt bong giờ phía bẹp ní tới dàng chạp rồi hạt nâng đôi chìa ca vô sọp tê nâng ở vây đời dân chụp chung ní ở vây đời dân ban ở vây đời dân pra nâng nông phê ní cứ đôi chìa sụp bắt mùi vào con lọc nâng chấn cứ thả cả na bờ vây miền được non lột đi đôi chia sổ bần thế quân mà cha nhiệt nhôm quân bò để sạt trơ cổng ngọt đăng sạt xa đầm bấy rồi lọt chèn trả lột đi nâng nhôm cả na nhôm ba tròn tại bắt đầu gì cái đây từ tam đầm na này cá bò để chay bò bò hôm nay cha tiền nữa đại ban để dây pi vây đại cần lon phật tử đọc cùng bấy cho năm môn nhưng cần pi ngày mà sờ mình nên từ nào hỏi thì ngày ní mình men chuyện đó cũng bảy cho năm môn thế nên quay đây bon ban chập bắt đầu nhiệt nhôm ban chập bắt đầu bị ngày tì mùi nút cỡ đối chuyện thật được non sụp bẩn ở từ hơi tiền ngày ní mùi đây đừng khai tới chia sụp bẩn sụp rập ngày dài cứ mình ai vừa từ lóc một rô pê nị bàn tì nâng chẳng chẳng ca na để dương cùng nót đăng quay để miên sụp rập lột này hơi nữa con mẹ cha nhiệt nhôm put the body sát rồi men treo off nòng pre nếp pin tại mẹ già hay cá treo off nước nòng đồng lau này pre nếp pin tại mẹ già đi cứ bộ pre tới đòi cá cùng nót đăng lau upa tiền là khăn này ảnh nè ở ban score the time thì cái đây bớt hơi rồi lướt thì cái đây bật can thay chia dớn thay chia rồi bỏ dở anh ấy cứ chia đồng lau bộ pre tới nòng ở đây giờ mẹ tiền chẳng cứ ta na để con mà cha nhiệt nhôm put the body sát vô lương ra chỉ vật vô ca put rồi biệp đi con mà cha nhiệt nhôm put the body sát nâng khơi thả lột đi mình cua ở trệ o nâng lột đi mình cua ở cọ khả đai mình cua ở thả ngôn chật thả ô dương ban nơi tin đi nè dương ban school nè đi dương ban rob an nè đi dương ban tì phần hay ở thế thì nâng mình ai miên tì phưng đời ca school đời ca rộp an nụ tê tại tì phưng cứ trông miên bảnh nhá đơn nơ ở đây sẽ trả thố nâng miên rút về tình yêu sảnh nhá xong khai bình yên chị đào nâng tiền nâng chấn cứ nước nông sẽ ở đây nế nâng ba nà rộp tình yêu xong đây nơ bà đệ bà tia cho mùi nâng bọn cử nâng tam đồng lá ở đây lột nế đầy dân bán đơn mơ thả viết trâu tại bắt bong tơ dàng quật bột cọt đó nàng chân hai bộ cua cao ba sầm lăng khơi thay nước nông lột nâng hai cổ bay lên bong ca chóp chùm bẹ ca của mồ mốt nơi rồi bong nước nông lột ní ở ban rút ria ở ban chập rồi ha nàng tao ông vô bẹ nỉ pin ở đôi chia bộ cua rút ria rồi lột lớn đấy đã chạy nửa lửa sảy sạ nà dương ớt ai nơi rô xem rô xam nà nơi rô viêm nước nông lột ní ở ban du từ đâu thì cái đây của ma nó ở ban thế tại chỉ vứt dương trong khói một đo hơi cứ thả
cho đằng hàm trong cầu của bực cần lõng cài đi hơi cứ quân mà cha nhiệt nhôm quân tập bò để sát nằng off phê về lia cái nòng cá cùng nóc đằng nở đây sạt chạ thua đi hơi tiền nằng hơi chiết mốc ai mốc đó là gì nè mốc đó sai đi khan sai nè sao phải ra cầu xuất để chiết mốc ai mốc đó dương bàn tập off nằng bị pru xịt cái đấy sạt nằng bị bật chật chân tiền chúng quân mà cha nhiệt nhôm quân tập bò để sát bận đai bận đói nửa con ông ở đây giờ sát chạ thua đi giang bạch bàn tiền nâng của bướm ru ria ở đồ ha tiền đó rồi nè chúng nơi con ông xây cái đấy nè pho nằng ban ở ratani để buôn quân mà cha đập bảy ban và ca sĩ đại nơi bậc đệ bậc tì nơi phật lư để bệ sĩ ma sam quân của ông và ca sĩ đại pháp dương thà bộ cua để khơi phay được nông vua từ xong xa nó cứ tha trời liệt bong à mi sạc nông lốp hay sầm lăng vô son thì bót cứ biển được biển chân ca để trời sầm lăng vô nơi son thì bót nơi biển được biển vía trời à sai bảy nhá đã sầm lăng nơi sạch chạ thua ở khơi sạch chạ thua nó từ tam thì cái đầy bật chân có ra tận niên thì môn quân cha đồng bay và ca sầm đai nhom pi thì cái đầy bật này sạch chạ thua đã chỉ son kha đã thua mình tiên chỉ tục chia ở nát ta nắng để tới sầm lăng đôi sự tệ bà nhà nắng hai bằng ông tới đồng bay son thì bọt nắng cơ sôm ra tận niên thì môn bọn kru ban và ca sầm đai được non pe đi đôi to tơ thì nó sôm ạ nó mô tận niên ạ nó mô tận niên nó thăm mi cái thà đai là kru thăm mi cha ban sầm đai riệp rọp chọp tẹt tông khnông preput thệ đầy ca đại presama samput bằng trung ban bậc ca sầm đai nè nục khnông sang yết tạ ni ca sakia thà vệ tên chum non nầy vây che tai cần lòng phật tử nè bộ quần cao đã khơi phay nục khnông sẽ cái đấy làm này hái còn bây giờ nè lẽ bằng nơi à mịt sạc nòng lộ hái còn bây giờ nè sầm lăng nơi san tị bọt bồ cứ bệ nè biển nè sẽ cái đấy này thua này cứ bị rùa chưa học tệ tôn chưa muốn nâng cảnh pro tị bạt sầm rạp dương chỉ bột thẹ bò để sạt ai chia bị xe cứ nực nòng pel nick ai đến nhật nhom bột bò để sạt bậc cả na bậc quân bị chặt cột bò ăn từng ó đài chiến nẹt cầm bông tài ruột nử miền chỉ vật trâu bàn school nử bậc quốc tế sát na អ្វីដែលព្រះដ៏មានពុទ្ធិព្រះអង្គទ្រង់បានប្រកាសសម្ដែងមកជាព្រះធម៌ទេសនានៅក្នុងគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកណាមានព្រះសូត្ររឺក៏ព្រះវិន័យឬក៏ព្រះអភិធម្មដើម្បីបានជាការសិក្សាប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីការដឹងណាព្រោះការដឹងនឹងវាសំខាន់ក្នុងជីវិតនឹងឯងណា bà sân chỉ khóa cả đăng đăng muối ớt ai tầm bay thơ nơi sẽ đây là o ban tầm ọ nè để chân áp ban chỉ dương trâu ca sạc xa nơi bà thua rứ có sạc đạp nơi bà thua nâng ai nè đầm bay chùm ra anh lang nâu cả đăng đăng nè bà đề đồ mên bà phía bà ông trông tra xâm đai nhìn bì bây giờ này cả đăng năng cư rùm mê chùm ra đòi côn đòi chả ơn chìa bồn nhà phị vật tình nề năng có bồ hạ sảy cả đăng năng đài rương tiên khá đầy rương sel khá đầy rương ca chùm ra ơn sẽ khá đầy là ọp xên khá đầy năng cư việc xâm khán cư chụp tệ tôn chùm môi năng rương ca đăng năng ái nè bà đăng tha sơn nâng ai miên bà giáo tư ai tầm bay rẽ xa sơn tự bản ai bà đăng tha ca tru sơn nâng minh chia bà giáo tư đầm bay nâng trâu liếc bong nâu ca tru sơn nâng bản ai chọp tệ tôn cho môi nâng ca đăng đồ tì đồ tiệt đăng tha ca oi tiên nâng bà bà tư chia bà giáo tư ai tầm bay oi tiên nâng tự bản
đăng tha cầm nánh mình chia bài giói tơ ai tầm bay lẹ bon nở ca cầm nánh nâng tơ bà sẽ cái đây đợt tây đợt tiết cần chẳng đấy chẳng hai ban chia ca mộc chô đạp bật thua sạc xa rin sốt nơi bật thua nâng cứ đầm bay ca đăng nâng ai nè rồi hồ đợt thà đăng ngầm pi rương chỉ vật này ai nè đăng ngầm pi rương bất rồi bỏ chỉ vật đại chỉ vật này về miền tầm na và bánh nâng ai chết chịa riêng nâng mẹ rần nạ nè nẹ na có bộ phân nâng này nè ớt miên nẹ na khu bì nâng này nè tôi bây chì màu càn phết bù chìa bạp bà chết hay có nơi tay nụ nông rừng chết rừng chìa riêng rừng chết thị nâng mẹ rần nạ ai nụ nông phết chìa kì rìa vi chìa kì rô ho tụ bay mình ban rẻ xa sơ khá đây tụ bay ban rẻ xa sơ khá đây ban chỉ nè sạc xa nâu thua khá đây mình ban sạc xa nâu thua khá đây bằng đây à, rừng chỉ vật nâng vươi chỉ thơm mà đá đòi chết chứ riêng chết thị nâng mẹ rả nạ nâng ai trâu tay miền ca cát làng hái gọi trâu vì nè tư prai pru tư chỉ thơm mà đá ព្រះដ៏មានពុភៈព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនៅពធួអស់រយៈកាល45ព្រះវស្សានឹងគឺដើម្បីបង្ហាញនៅសត្វលោកឲ្យស្គាល់នៅការពិតនឹងឯងឲ្យដឹងនៅការពិតនៅក្នុងរឿងជីវិតនេះឯងណាព្រោះតែមានតែការដឹងនៅការពិតនឹងឯងទេ ទៅជាដំណើរប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីរលាស់ខ្លួនចេញចាកអំពីសេចក្តីទុកនេះបានអានឹងដូចជាយើងមិនបានសិក្សារៀនសូត្រធម៌អញ្ចឹងយើងនិយាយថាមិនបានសិក្សារៀនសូត្រធម៌មិនបានស្ដាប់ថាចំនួននៃវ័យចេះតែកន្លងផុតទៅឬក៏ជីវិតនេះឯងត្រូវមានជារៀបញ្ជូនតតគ្នា កាលណាបើឃើញភ័យនៅក្នុងមរណៈនឹងឯងក៏បីជាអ្នកណាសន្សំបុណ្យឬក៏លះបង់នៅអមិសជាដើមអញ្ចឹងអត់បានសិក្សាឲ្យដឹងច្បាស់នៅដំណើរនឹងទេណាកាលណាបើមិនដឹងតាមដំណើរនឹងវាតែងតែប្រមាទច្រើនដោយការចម្រើនដោយសេចក្តីមិនប្រមាទណាមានការដែលត្រូវសម្លាប់មានការដែលត្រូវលួចមានការដែលត្រូវប្រព្រឹត្តខុស ក្នុង កាម ទាំង ឡាយ អី អី ជា ដើម នឹង ឯង ប៉ុន្តែ ផ្ទុយ មក វិញ ដូច ជា ព្រះ អរិយ បុគ្គល ទាំង ឡាយ ទេ ណា មាន ព្រះ អនុរុទ្ធ ជា ដើម តំបូង ឡាយ លោក ជា សុខុមាល ជាតិ ជា អ្នក បរិបូរ តដោយ សេចក្តី សុខ មាន ប្រាសាទ 3 ខ្នង តាម សំគូ ដល់ រដូវ កាល ប្រាសាទ មួយ សម្រាប់ រដូវ ភ្លៀង ហើយ ប្រាសាទ មួយ ទៀត សម្រាប់ រដូវ ក្តៅ ប្រាសាទ មួយ ទៀត សម្រាប់ រដូវ ធ្លាក់ ទឹក សន្សើម រដូវ រងា អញ្ចឹង ទៅ និយាយ អំពី ភាព អស្ចារ្យ របស់ លោក អាស្រ័យ បុណ្យ ឧបត្ថម្ភ នឹង គឺ សំបី ពាក្យ ថា គ្មាន នឹង ក៏ មិន ដែល ស្គាល់ ផង កំណើត របស់ បាយ នឹង មក ពី ណា នឹង ក៏ មិន ដែល ស្គាល់ ផង đăng thả bài nâng cao nô khăn ông phía chân nịa mình ban chênh mau bị chân năng mau bị xây tê nịa đợt tây ai đăng thả bài nâng miên bật phúc mau bị chân năng ai nịa khá tự tiết nâng có đăng thả bài nâng ấy cứ miên bật phúc chênh mau bị chừng rục bật thlop khơi những cái dốc sâu bị chừng rục tụ bốc từ cần từ ấy chân tới đầm bay ban chiêng co hái một năm bài phần tái sầm ráp prehanurut đại lục nơi chia khởi viên nó lục ắt ban đăng nơi tầm nơi nó nghe đăng tha chân sạch sạch nục nong phía chia nẹt nằng ấy nè rồi hốt đó chia nẹt miên xì cái đây sọc chân bài giang bori bô đôi trop sầm bát bori bô tờ đôi ca tầm nốt bầm rong tràn chăng bần tai cao đại bệ tâm miên bồ phía bồ ông trung
สดายียงตะกันนโกกับบลวัตโทให้ตลอบมาวิ่งปุสักยะต่างลายน้ำคณีจันจามปีตะโกลดับใบบุกน้องสำนักในพระบรมศาสดาปุตะโกลทมทมก็เช่นเนี้ยจันจามปีตะโกลอย่างหอยนะก็เมียนเหมือนเนี้ยดับใบบุกได้นะมหานิยมได้เฉียบบองหรือบอกพระอนุรสนั่งก็สะสูพโอในเลนิตะโกลเกนั่งเก็บบุกเอาให้នៅសល់តែយើងទេដែលមិនទាន់បួសហ្នឹងនៅក្នុងត្រកោរបស់យើងហ្នឹងមិនទាន់បួសហ្នឹងឯងដូច្នេះហ្នឹងគឺបងឯងអ្នកបួសឬក៏បងអ្នកបួសដោយជាអ្នកច្រើនទៅដោយសេចក្តីសោកច្រើនអញ្ចឹងក៏សួរថាបួសបួសហ្នឹងយ៉ាងម៉េចទៅបងហ្នឹងក៏រៀបរាប់ថាបួសហ្នឹងត្រូវកោសក់កោពុកមាត់ហើយស្លៀកដណ្ដប់ការសាយាត្រូវអាស្រ័យនៅទេពកុលឈើសឹងលើកំរោស្មៅអីអីជាដើមអញ្ចឹងទៅណារៀបរាប់ប្រាប់ប្អូនពីសេចក្តីទុក្ខលំបាករឿងណាការត្រោទ្រង់នៅភ្នោះនឹងឯងហើយនិយាយពីព្រះអនុរុទ្ធស្ដាប់អញ្ចឹងថាទេខ្ញុំអត់បួសទេខ្ញុំតាំងពីតូចមកជាអ្នកបរិបូរទៅដោយសេចក្តីសុខច្រើនបែបយ៉ាងទៅហើយនោះណាជាបុគ្គលមានប្រសាទ3ដែលគេរៀបចំតាក់តែងឲ្យល្អហើយដូច្នេះបងជោគបួសចុះបើប្អូនឯងអត់បួសទេប្អូនឯងរៀនរបៀបធ្វើកិច្ចការងារណារបៀបគ្រប់គ្រងផ្ទះរបៀបធ្វើស្រែរបៀបចិញ្ចឹមជីវិតហើយក៏បានប្រាប់អំពីវិធីចិញ្ចឹមជីវិតនឹងឯងដែលជាប់តាក់ទងជាមួយនឹងការធ្វើស្រែនេះណាមុនដំបងត្រូវយ៉ាងម៉េចត្រូវភ្ជួរភ្ជួរហើយត្រូវរាស់រាស់ហើយត្រូវព្រោះព្រោះហើយត្រូវថែបញ្ចូលទឹកអីសពគ្រប់រហូតដល់ច្រូតច្រូតហើយត្រូវប្រមូលកណ្ដាប់ប្រមូលកណ្ដាប់ហើយត្រូវបោកត្រូវបែនបោកបែនហើយត្រូវយកទៅដាក់ជ្រងរុកហើយលើក្រោយធ្វើអញ្ចឹងទៅទៀតណាឆ្នាំក្រោយទៅទៀតធ្វើអញ្ចឹងទៅទៀតឆ្នាំក្រោយទៀតធ្វើអញ្ចឹងទៀតនេះគឺជាកិច្ចការចិញ្ចឹមជីវិតស្ដាប់តែប៉ុណ្ណឹងភ្ញាក់តែម្ដងទៅដឹងថាការងារនឹងវាអត់ចេះអស់ទេប៉ុន្តែជីវិតត្រូវតែមានការអស់ទៅជាធម្មតាភ្ញាក់តាំងពីដូនតាមករហូតដល់ឥឡូវហ្នឹងគឺការងារនឹងនៅតែមានរហូតប៉ុន្តែមនុស្សប៉ុណ្ណោះឯងត្រូវលះចោលនៅការងារតើបលះបងភេទជាគរិយវាសនឹងឯងទៅបព្វជាក្នុងសំណាក់នៃព្រះដមានពុភាណឹងមកអំពីការដឹងអំពីរឿងទោសទុកច្រើននៅក្នុងរឿងជីវិតនឹងឯងណាយ៉ាងណាមិញក្នុងជីវិតរបស់យើងការពិតព្រះដមានពុភៈព្រះអង្គទ្រង់បានបើកបង្ហាញហើយតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងនៅអនុត្តរសម្មាសម្ពោធិញ្ញាណប្រមាណជា2ខែក្រោយព្រះអង្គស្ដេចយាងទៅកាន់អិសិបតនមិគតិជាវ័នណាយាងទៅដល់អិសិបតនមិគតិយុវ័នព្រះអង្គក៏ទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងនៅព្រះធម៌ទេសនានៅក្នុងទីនោះណាហើយព្រះធម៌ទេសនាដោយច្រើនជាប់តាក់ទងរឿងសច្ចធម៌ហ្នឹងឯងណាប៉ុន្តែផ្ដើមជាបឋមទេសនាព្រះធម្មចក្រកប្បវត្តនសូត្រណាសម្ដែងបើកបង្ហាញអំពីការពិតនៃជីវិតជាមួយនឹងបដិបទាក្នុងនោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងអំពីផ្លូវដែលមិនប្រសើរជាខាងដើមមុនណាមានកាមសុខលិកានិយោគមួយហើយនឹងអត្តកលមដ្ឋានិយោគមួយដែលជាដំណើរប្រព្រឹត្តទៅមិនជាប្រយោជន៍សូម្បីតិចតួចណាកាមសុខលិកានិយោគព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាជាធัวដតោទៀបហៃណៅគំមោគឺជាធัวរបស់អ្នកស្រុក
bảo thôi chuyện này có chuyện thua rồi bó bảo thôi chuyện là nè rì giáo chuyện thua mình bảo sao mình chia rồi bó ở đây dự bục quả đào tư anh ăn thả xanh hệ tàu nâng cứ chuyện thua đài mình bảo bệnh tư đầm bay bảo giáo xâm rạp bục quả nè bảo thân nâu xanh tệ bót bằng tay cả nà bờ căn dốt nơi đầm nơ ni đại chỉ át tạc cái lạc mặt thà nâng cư mình ai tìm bây ba nơi xanh thì bọt nâng thề bởi xa ma xa mốt bởi ông trung tra xâm đầy nơi át tạc cái lạc mặt thà nơi dốt nâng nâng xâm đầy một tí ca mẹ sô khá lực ca nơi dốt bệ thà ca mẹ sô khá lực ca nơi dốt cư xâm đau dốt xâm hiếp này cách đại bộ bệnh tư đồng bây cả trí trò áo nó không cam tiền lại chụp chùm biệt nó không cam tiền lại bằng dìm bì cách bỏ tệ bạc nâng cư chìa ca thu rồi luôn nâu đói xì cái đấy chìa lô chìa ô chụp tệ tôn không rương cả trí trò áo chìa môi nâng cách ca nghĩa đây mình chia bởi giàu miền xây miền xa miền lọc bay miền xây xinh xinh chẳng tới nè nâng vi ớt chia bởi giàu xâm rạp chỉ vật áp tạc lạc mặt thà này dốt bởi xa mà xa mốt bởi ông trung tra xâm đánh bì cách bỏ tị bát đây tăng răng tiên ngộ ngất ngộ ngộn khá nâu ca dù nâu xì cái đây bật bố ca bộ bật nâng việc cửa anh ta chìa ca bộ bật to to khá nha tâm cả na cha đại ban bộ bật to to mọc hơi chẳng luôn anh khơi xì cái đây tục tô rồi bỏ kể lại đáy bần đáy vừa ớt xua làm bì đầm ná để trâu chùm rìa nâu kể lại nâng rồi bị mạch tờ dù tha miền ca bằng ớt bay khuôn anh rứa có trâu đê hào thang ngay nô lơ đầy sách đà miền sụp hiệp khá đau rứa có trâu tổ đê lơ bằng la trâu chốt tram tức nô nia rốt đâu tổ chia ấy ấy chia đàm chẳng tới đòi dù tha cách bó tế bát giang nâng vì rồi mình bộ bệ tư đầm bay phiệp bò rì sọt nè bởi xa mà xa mốt có bỏ ông truông bạc để xét nó cách bỏ tỷ bạc nó tiệt tiếng bi khang nâng bỏ ông truông tra xâm đánh thay chỉ ân tạ thù bà này thả thua đỏ ôm khang thua đài mân bộ bật tư đầm bay chia bởi giao á à tạ kỳ lạ mà thay nó dốt chia tục khẩu bộ bật tư đầm bay sẽ cái đấy tục lùm bạc cài tờ tê chân tới anh nè rì giáo mình men chia rồi bỏ ra dựa bục quân anh nắp thả sang hệ tàu nâng cư mình bộ bệ tư đầm bay chia bởi giáo lại nè bỏ tế bạc đầm bay chia bởi giáo mình cư đầm bay bộ bệ tư vơ nâu ẩm bơ tiền bí giang nâng tê đôi đại bộ ông trông trác xâm đầy nhờ nè ông ta thua cư thua bỏ nè bạc ông khang tiền bí giang này ấy bạc bởi chết mình cư xếp cứ tha mình có bấy bộ bệnh lại hay ở vậy đại bộ ông trong ban bộ ca xâm đánh cứ chụp tệ tôn đó là rây dù mẹ đại miên ông bùng bay đại chỉ thua mình lê trở lắm đòi ông đã thua từng bì giang nâng ảnh nè miên ca mình trở lắm ta đòi áp tạ kỳ lạ mật tha này dốt hay có mình trở lốt trở lắm trở môi nâng ca mẹ sổ khá lời ca này dốt ở đây giờ mẹ miền ông cùng bay ấy rằng mình khác bây giờ miền bộ phía bộ ông có trung ban rồng kia ấy xịt cái đây chụp tẹt tôn không xịt cái đây này thua năn miền sama tịch thệ sama sang cặp bao sama vi cha sama cam man to sama ai chi vô sama vi di mau sama sự tế nâng sama sama thị nâng hay mình tóm pi nâng tới ban bây sama sam put bộ ông trung tra sầm đây nhầm pi sát trả thua miền tốc cơ sạch chạy chạy đàm ông bì tốc cơ sạch chạy nâng có mênh mênh xâm đầy ông bì ở vây đợt tây kháng cao ông bì rương chì vật nâng đầy
อิตียงข้าวปะเนี่ยพีเขวตกข้างอะไรเยอะสัจจังนะเจียเตเปตกขาเจเรียเปตกขาแม่รนำเปตกขังสาวกะปะระเตเวตกขะโตมโนสปายาสาเปตกขาอัปเยเหสัมปโยโกตกข่าวปเยเหวปโยโกตกข่าวยำไปช่างนั่นแหละปฏิตามไปตกขังสังเขตเนปัญจุปาเตียนนคันเทียตกขานะนี่ยีเตอร์คือตกตั้งอ้อคือจังเมียนเชียดเชียดดามเชียดคือเกริยากอการในขันคือเชียดเชียดตกเชียเรียคือกาวิวัตรตรมกรอมเกลียในขันก็เฉียดตกรีอาเมอร์นะคือเกริยาใบทะเลตือในขันก็เฉียดตกได้สอกสับสูลตกโตมโนนั่งสิกได้จึงเอ็ดจึงเอาเจ็ดต่างลายก็เฉียดตกนะสรบได้รู้คืออุปาเตียนในขันเตียงพรำได้เปรียตถาคตปองตรงตรัสสมได้หายได้บ่มปรวนคือเฉียดตกนะปอลอัมปีเรื่องเปิดระบาดชีวิตนั่งไอได้ปิดดามไล่สัตว์โลกมันสกอลท้ายชีวิตนี่คือชีตกเปิดประกอบโนเตนะตรายตายตรีตราอัลชิมวยนั่งกำเนิดตายแต่ตรีตราอัลชิมวยนั่งกาพบประสบจุ่มปัวนู่นระบาดได้จิตที่สลังเป็นจิตไอซิงซิงตัดเตียนโนปัณฑะดาวเปรียสมาสามปุตตะองตรงตรัสดังหายปองตรงประกาศสมได้เนี่ยชีวิตนี่คือเฉียดตกกาก้าวกระในขันนั่งเองคือเฉียดตกกาวิบวัตปลายปลุลตือในขันดาวอิชมัวทายเฉียรีนั่งก็วิเฉียดตกโรฮดอลกาใบเทียนในขั้นก็จะตกให้เอาไว้ไว้เซ็งๆโดยเฉียกาซ้อมประกอบจมูกนั่งระบาดได้มันจะตีสลังเป็นชัดไอ้จังไอ้ก็เฉียตกหรือก็กาเดือดร้อนปลดปลาในระบาดได้เฉียตีสลังเป็นชัดนั่งก็วิเฉียตกสำหรับเดือดร้อนปัทนาจังบานเอาไว้มวยให้ปั้นแต่มันบานตามจมน้องในกาปัทนานุกาเหมือนบ้านตามจำลองในกาปัตนาโนไอ้เวียก็จะตกได้ปัตย์ดอยรูมอุปาเตียนขันดังพรำได้ปองตรงตราสัมได้คือจะตกหนังไอ้ประเดิมเมียนปุพเพปองตรงตราสัมได้สำหรับชวนเตียงลายเมียนปัญจะเวกิเยะผิขโขเจียดาวมอยบานยั่วลำปีตำนาหนังไอ้บรรทบปีปองตรงประกาศสำแดงปีปฏิปฏิเอได้มันเละจะล้อมดอยอันตะทัวเตียงปีประกาศนุนะให้บรรทบปีประสมาสามปุตปองตรงสำแดงยมปีตกกษัตริย์จะนังหายก็ปองตรงตราสำแดงปีเฮ็ดดันน้ำไอการตกตกเวียมีนปิดประกาศเมนปัญไตให้ดินน้ำไอ้กาตกก็เมียนเป็ดประกอบโดยขณีได้นะเอาไว้ได้เชี่ยให้ดินน้ำไอ้กาตกเปรียดเมียนประเพียบอองตรงจึงอัลบังหันปีตันนะฮะอิเตียงเขาปะเนพิกเวตกขะสมุติโยอะไรยศจังยียังตันนะฮะปอนโนเพวิการนันติเรียเกะสหกตาตะตระตะตราผินนันตินิเสยทัยเตียงกามตันนะฮะภเวตันหาวิภเวตันหามเนียลปิโคตังหลายตันหาน่าได้รมเองตะไตนูพบทำไมประกอบดอยดมเรกดอยอำนาจในสิกดัยเตรตระอาลเมียนเกริยาริยรีนุขนองอารมณุนุเชียประกดัยตันหานุคือไวคละคือกามตันหามุยภเวตันหามุยวิภเวตันหามุยตันหาตั้งใบยางในไอ้ชิมวทาตกขะสมุติเยอะอริยสัจนะบานัยท้าเชียร์แฮดดันน้ำอ้อยกาตกเป็ดมาอมปีเมียนตันนะฮะนังไอ้เติบวิเชียตีตังน้ำอ้อยกาสิกดัยตกพระวิเชียสมุติเยอะบานัยท้าสมุติเยอะนั่งคือแฮดดันน้ำอ้อยกาสมุติยะในสิกใดตกคือเฮ็ดนำไอ้กาตกเจียดขดใดเจรียขดใดแม่อรณะขดใดเดตรา
บ้านเมาก็ปรัวสไรตอนนาหานึงไอ้จีหายนึงบ้านเปรียสมาสามพุทธปองตรงตราสมดายถ้าตอนนาหานึงอ่ะคือเจี๊ยตกขะสมุติเจี๊ยบรรทมปีนังเทศปองตรงจังอลบังหานมวยเทศสัจจะเพียบมวยเทศคือนิโรธนิโรธสัจจะนะนิโรธสัจจะบานในท่าสิกได้รมลดตกเป็ดถ้าบัดท่าสิกได้ตกเมียนเป็ดเมนให้เดินน้อมไอ้กาสิกได้ตกก็เมียนเป็ดเมนได้ปัตย์สิกได้รมลดตกนั่งก็เมียนเป็ดประกอบได้ตาสิกได้รมลดตกนั่งเกือไว้คละเปรียสมาสามปศปองตรงตราสมได้ปีเปรียนเปียนได้เขียตีรมลดบังนตันนะฮะได้เขียตีปุเปรตเตอร์ดำใบอ้อยอ้อเตอร์ในตอนนะฮะได้เขียตีปุเปรตเตอร์ดำใบไซเตอร์ในตอนนะฮะได้เขียตีปุเปรตเตอร์ดำใบเลียจอลนู้ตอนนะฮะได้เขียตีปุเปรตเตอร์ดำใบกาปุเปรตเตอร์ดอยกาเหมือนเมียนอะไรขนมตอนนะฮะนู้ไอ้คือเชียนิโรธเถสัจจะบานในท่าคือเชียสิกได้รลดตกเป็ดประจำปีนิโรธสัจจะนั่งเตอร์เปรสมาสามปศปองตรวงประกาศสำได้ยมปีเมียเกียสัจจะนะถ้าบัดท้าสิกได้รลดตกเมียนเป็ดประกาศเมนปันไตดำนาได้ปุเปเตอร์ดำใบสิกได้รลดตกนั่งก็เมียนได้เมนอัดไฮเต้เมียนไฮผลคือการมาอุปีเหตุโดยฉะนั้นนิโรธเถะได้จีผลหนึ่งไอ้คือเวียนเมียนเหตุได้จิตตีตั้งในการการลังระบบเวียพระสมาสามปุตตะองตรงตราสมได้ยมปีตกขะนิโรธเถะเคียมินีปะเดปตีอะไรเยอะสักนะอิเตียงเขาปะเนพิกเวตุกขะนิโรธเถียเกียมินีปะเดปะเตียอะไรเยสัจจังอะเยเมวะอะริยาวอัตถังกิโกเมโกสัยยะไทยเตียงนะสมาติเทสมาวิจาสมากรรมมันต้อสมาอาชีโวสมาวิเยเมาสมาสติสมาสมาธิมณีลพิกเขตังไลนะมณีลภิกขุทั้งหลายนะเมียได้เมียนอง10ประสาเตียง8นู้คืออะไรคลาสคือสมาติฐิ1สมาวิจาสมาสังกัปปะ1สมาวิจา1สมากัมมันตะ1สมาอาชีวะ1สมาวิยามะ1สมาสติ1สมาสมาธิ1เมียเมียนอังตรมใบดาวประสาหนังไอ้ชั่วท่าตกขะนิโรธเถกียมิตนี้ประเดปตีอริยสัจปทุเทศนาได้เปรสมาสัมปตปองตรงประกาศสำแดงเชี่ยตำโบนั่นคือชอบแต่ตรงเรื่องสัจจะทัวนังไอ้สำหรับบางบางฮันอ้อยสอบสันตึงอ้อนกนองไตรพบนิบานยุลมปีกาเปิดตัวเมียนแต่ยุลให้หนึ่งพอลเปิดนี่ไอ้เติบเชี่ยดำนาชั่วเติบดำใบรลวบบองเนื้อสิกได้ตกเติบบานบ่ามันตอนยวลได้ปิดดาวมอกเมียนเนี่ยปฏิบัติเขาไอจิจารสันทักสันทบไอโดยจารสมใบแต่ปัญจะแวกกิเยะนั่นก็ยวลจะล้อมได้นะการได้มันตอนบานสนับทัวประทอมมาจะกับประวัตินาโซดปิงเจ็ดจมวยนั่งประเดประเตี้ยได้เปรียบบรมโพธิสัตว์ปฏิบัติเขาโนปองเตาปุเปรตตกระเกเรียอริยะกาลประมาณเชียประมุยฉน้ำยุลธาดำนาปรติบัตินั่งคือเชียดำนาดตรมเตาดำนาปรติบัตินั่งเติมเชียดำนาปุเปรตเตาโดยนุสิกได้บริสุทธิ์ไอ้ดอลเปรสมาสัมปุตเปรมหาบรพเนื้อรุ่นเล็กเคยธาดำนาดังเวียนเชียดำนาดตรมเตาเลียบังนุกัยปรติบัตินั่งให้ปุเปรตดตรมเตาวิ่งใบจิยุลธาเปรสมาสัมปุตเนี่ยเปรมหาบรพบรมโพธิสัตว์นั่งคือ
លះបង់នៅសេចក្តីព្យាយាមហើយជាអ្នកប្រព្រឹត្តដើម្បីលមោកទៅវិញណាក៏ប៉ុន្តែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គទ្រង់បានត្រាស់ដឹងហើយព្រះអង្គក៏ទ្រង់អនុគ្រោះដល់សពសត្តនិកោទាំងអស់នឹងឯងមានបញ្ចវគិយភិក្ខុជាដើមបានព្រះអង្គទៅប្រកាសសម្ដែងនៅបដិបទានេះឯងព្រះធម្មចក្រកបវត្តនសូត្រសម្ដែងអំពីបដិបទាដែលមិនត្រឹមត្រូវនិងសម្ដែងអំពីបដិបទាដ៏ត្រឹមត្រូវព្រមទាំងសម្ដែងអំពីការពិតនៃជីវិតដែលជាទុក្ខឬក៏ជាទុក្ខសមុទយៈទាំងសម្ដែងអំពីដំណើរដែលប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីរំលត់នៅទុក្ខព្រមទាំងការរលត់នៅទុក្ខនេះឯងចំពោះបញ្ចវគិយភិក្ខុជាដើមនឹងទៀតរហូតដល់បានជាប់ពធទេសនាជាប់តកតងរឿងសច្ចកថានេះបញ្ចវគិយភិក្ខុបានត្រេកអររីករាយចំពោះភាសិតនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដោយយល់អំពីការពិតនឹងថាបាត់ថាមិនត្រាស់ដឹងទាំងអស់គ្នាក៏ដោយពេលជាប់បឋមទេសនានឹងក៏ប៉ុន្តែជាអ្នកយល់ដល់ត្រឹមត្រូវថាដំណើរនេះទៅជាដំណើរដែលប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីត្រាស់ដឹងពិតប្រកបមែនអញ្ញាកនដញ្ញាស្ដាប់នៅធួដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងអំពីសច្ចកថានឹងឯងចប់ក៏យល់ច្បាស់នៅរឿងពិតហ្នឹងយ៉ាងកញ្ចិសមុទយធម្មំសពពន្តាំងនិរោធធម្មំធម្មជាតិឯណាដែលមានកិរិយាកើតឡើងជាធម្មតាធម្មជាតិទាំងអស់នោះមានការរលត់ទៅហ្នឹងក៏វាជាធម្មតាអញ្ចឹងដែរបានទៅជាអរិយបុគ្គលព្រោះស្ដាប់នៅសច្ចកថានឹងឯងទៅដូច្នេះបានជាត្រឡប់មកវិញយើងជាពុទ្ធបរិស័ទណាដែលមានជីវិតរស់នៅទួនសាសនាព្រហ្មចរិយធម៌ដែលព្រះតថាគតព្រះអង្គបដិស្ថានទុកនៅឡើយនេះអញ្ចឹងបានមកសិក្សាដើម្បីចម្រើនដោយការដឹងនឹងឯងព្រោះមានតែការដឹងនេះទេទើបប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីជាប្រយោជន៍នៃជីវិតព្រមទាំងការចម្រើនដោយគុណផ្សេងផ្សេងព្រោះអាស្រ័យនៅការដឹងនឹងឯងទាំងសូមអនុមោទនីទីក្តីអីយ៉ាងណាក៏សូមជើញលោកគ្រូធម្មចារ្យទាំង